on esmaspäev, 13. september ja toome teieni Tallinna kõige olulisemad uudised. Jalgrataste parkimine kortermajade juures on tõsine probleem. Kuidas aitab Tallinna linn olukorda paremaks muuta? Selle pilootprojekti raames me tahame teada saada, kuidas see üldse toimib. Kas inimesed võtavad maja kasutusse, kui suur nõudlus on selle järgi. Tänasest saavad pered, kelle laps läks sügisel esimesse klassi, taotleda ranitsa toetust. Samuti kaob lasteaia tasu alates pere teisest lapsest. Arvestades, et üks laps on lasteaia tasu umbes 800 euro ringis, siis see läheb siis ütleme huviringidesse võib-olla rohkem tulevikus. Tähelepanu start, seenenäitus on avatud. Hoolimata sellest, et koronaviiruse vastu vaktsineerimine on kättesaadav ka koolides, pole see siiski nii tõhusaks osutunud. Suurim probleem on vanema nõusoleku saamine ja nii ongi vaktsineerimine, testimine ja haiguse põdemine probleemses kolmnurgas, kus vastakuti on sattunud kool, lapsed ja lapsevanemad. Kõik Tallinna koolid alustasid õppeaastat tavalise kontaktõppega, ometi viirus levib ja tänaseks on kolmes koolis üle Eesti kolle tekkinud. Üks nendest koolidest asub Tallinnas. Kui koolis on keegi puutunud kokku koroona positiivsega, tuleb koolis hakata vaktsineerimata ja haigust läbi põdemata lapsi testima. Praegu kogume lastevanematelt nõusolekud ette kõikide käest, et ilma selle, et testimist ei toimu ja kui lapsevanem ei saada nõusolekud, siis me ei testi, läheb kohe karantiini koju. Ja sellele kiirtestimisele siis järgneb 72 tunni pärast PCR-testi teostamine samuti koolis ja see on juba süljetest või tähendab kurguloputusvedelikus. Ikka endiselt on vaktsineerimine see võlusõna, mis paljud probleemid lahendaks. Tallinna Reaalkoolis vähemalt ühe doosiga on vanuses 12 ja vanemad õpilased vaktsineeritud üle 80%. Me kindlasti oleme seda tüüpi kool, kes usub teadmisesse ja teadusesse ja eks me seda sama ka populariseerime. Tallinna vanemate kui 12-aastaste seas on vaktsineeritud arv veidi alla 50%, kuid koole lahti saab hoida ainult siis, kui vanemad lubavad kooliajal oma last vaktsineerida. Eestis on kolm kollet tekkinud koolidest, üks on nendest Tallinnas ja on näha ka seda, et seal, kus see viirus levima hakkab ja palju õpilasi on vaktsineerimata, seal väga kiiresti õpilased peavad parakuga koju jääma. Kui ikkagi viiruslevik jätkuvalt kasvab ja koolides tekivad taas kolded, siis kindlasti ma ei välista seda, et me oleme sunnitud teatud situatsioonides ka distantsõppele minema. Isolatsioonireeglid on sel kooliastal muutunud, kui positiivsega puutub kokku alla 12-aastane laps, võib ta koolis edasi käia. Kui tegemist on vanema kui 12-aastasega, siis saavad koolis käia vaid vaktsineeritud ja viimase 6 kuu jooksul haiguse läbi põdenud. Kõiki teisi tuleb testida kiirtestiga ja 72 tunni pärast PCR-testiga. Kui testimiseks vanem nõusolekut ei anna, peab laps koju jääma. Alates tänasest saab Tallinna linnas hakata esitama taotlusi lasteaia kohamaksu soodustuseks ning hakata taotlema ka ranitsa toetust. Tallinna linna abipakettide kohaselt kaob lasteaia maks alates pere teisest lapsest. Soodustus kehtib tagasiulatuvalt 1. septembrist ning selle saamiseks peavad vanem ja tema laps elama ametlikult samal Tallinna aadressil. Tänasest on Tallinnas asjalood niimoodi, et kui lasteaias käib ühes perest näiteks 2 või 3 last või isegi enam lapsi, siis alates teisest lapsest enam kohatasu maksma ei pea. Praegu on ühe lapse lasteaia tasu Tallinnas 71,25 € kuus. Abipakettiga hoiab lapsevanem lapse peal kokku vähemalt 800 eurot aastas. See on suur raha, eriti kui peres kasvab mitu lasteaiajäälist last. Arvestades, et üks laps on lasteaia tasu umbes 800 euro ringis, siis see läheb siis ütleme huviringidesse võib-olla rohkem tulevikus. Kokku puudutab soodustus umbes 3000 linna ja 100 eralasteaedade last. Abilinna peavad Imbelo Prossevi sõnul on koronapandeemiga seonduv mõjutanud kindlasti perede toimetulekut. Me arvame, et siin kohal just need pered, kus kasvab kohe mitu last, kannatavad eriti selle kriisi olukorra pärast. Siis me otsustasime, et me võiksime veel rohkem toetada neid peresid, kus kasvavad siis 2 või rohkem last. Sini pääsesid pered lasteaia kohatasust kolmanda lapse pealt. Endla lasteaia direktor Krüüne ütleb välja, et neid peresid on valdavalt 5%, kellel mitu last korraga lasteaias käib. Aga neid on ja kindlasti on iga toetus peredele oluline. Praegu viimane 2 aastat, mis on õpiruumis toimunud,
Ma arvan, et me veel päris täpselt ei tea, kui palju pered üldse vajaksid tuge ja paljudel on töö või mingid olukorrad muutunud. Kaks või enam last meie lasteaias on ikkagi üle 20 perekonna. Meil on nimekirjas 155 last ja peaaegu 30 lapse puhul on siis tõesti, et kes on ühe pere lapsed. Et see on arvestatav summa. Tänases saab esitada taotlusi ka ranitsa toetuse saamiseks, mis on mõeldud peredele, kelle laps läks sel sügisel esimesse klassi. Toetuse summa on 320 eurot ja avalduse saab teha taotlen.tallinn.ee. Keskkonnasõbraliku liikumise kuu on täies hoos. Tänasest algasid 10-15 aastastele lastele jalgratta koolitused. Koolituse pikkus on 20 tundi ja need on tasuta. Lisaks Kullo huvikeskuse ettevõtluskeskusele pakutakse koolitust Lasnamäe noortekeskuses Punane 69 ja Kesklinna noortekeskuses Raua 23. Kaua sa rattaga sõitnud oled? Paar aastat, aga mul pole olnud juhilube. Aga ma olen sõitnud ettevaatlikult. Siis, kui ma olin umbes 1,5 aastane, siis me läksin oma isaga jalgrattamatkale. Aga ma ise ei sõitnud, ma olin taga. aga jalgrattaga sõitma ma hakkasin suhteliselt lasteaias. Ma arvan umbes 6-aastaselt. Huvikeskus Kullo juurde kogunes täna pärastlõunaks paarkümend õpilast. Siht oli kõigil selge. Saada lõpuks jalgratturi load. Lastel jääb eelkõige vajaka ohutusega seotud teadmistest. No meil tuligi täna välja, et meil on esimene siuke praktiline sõidutund. Kiiver ei ole õigesti peas, rattal on puudu kell, rattal on puudu elkurid, tuled. Ja me muidugi peaksime vaatama ka, et rehvi oleks ja pidurid töökorras. Et need on nagu siuksed täiesti elementaarsed asjad, et üldse minna liiklusesse. Jalgrattasõidu õpetust jagatakse Tallinna keskkonnasõbraliku liikumise kuu raames. Taolist kuud peitakse siin mail juba 10. korda. Sellel aastal me oleme püüdnud siis leida tegevusi rohkem väiksemates gruppides ja kodulähedaselt ja seetõttu siis toimuvad tegevused eraldi linnaosades. Meil on igas linnaosas matkajuhiga üks jalgsimatk, Nõmmel ja Lastamäel veel täiendavalt jalgrattaretkejuhiga. Kuu programm on tihe, sisaldades jalgsimatku giidiga, ringkäike õppeaedades, rulluisu kooli, kokku üle 50 sündmuse. Neist saab ülevaate liikumiskuule pühendatud koduleheküljelt. Tallinnas on 6200 korteriühistut ja uuringutest on selgunud, et seal elavad inimesed on hakanud üha enam kasutama liiklusvahendina jalgratast. Elamumajanduskonverentsil Roheline Tallinn arutati, kuidas lahendada rataste parkimise probleemi. Lisaks autode parkimise korraldamisele on oluline lahendada ka probleem, kuhu panna jalgrattad, sest tuleohutuse tõttu neid majade koridorides hoida ei tohi ja korterisse tassida on sageli väga raske. Kuna rattaid ei ole võimalik kuskil mujal hoida, siis tegelikkuses vedelevad need sageli just koridoris või peab rattaomanik oma sõiduki endale lausa tuppa tassima. Aga korteris, kui sa pead lifti minema või te mahu siin ära, siis pead seda tassima, eriti kui on raskem ratas ja kui pole üldsegi lifti näiteks, siis see on üsna selline suur ja demotiveeriv moment. Ja siis lihtsalt inimene ei sõidagi kahjuks rattaga, mis on väga-väga kahju. Kõige teravam on probleem Lasnamäel ja Mustamäel. Näiteks Mustamäele paigaldab linn tiheasustusega elamurajoonidesse 10 rattamaja. Mustamäe linnaosa valitsus valis projektis osalemiseks välja just suured 9-kordsed keldriboksideta kortermajad, mille elanikel ei ole võimalust oma rattaid mitte kusagil hoida. Selle pilootprojekti raames me tahame teada saada, kuidas see üldse toimib. Kas inimesed võtavad maja kasutusse, kui suur nõudlus on selle järgi, mis on need komistuskivid, millega me peaksime edaspidi arvestama. Et täita kõigi elanike vajadusi, on Mustamäel täna juurde vaja luua ka 16 000 autoparklat. Ruumipuuduse tõttu ei ole seda ka võimalik saavutada. Ma arvan, et inimesed peavad muutma oma harjumusi autoostu puhul. Ja siin on ka mõtteid olnud, et võiks ju teha siis kõik maa-alused parklad. Loomulikult võiks, keegi peab selle lihtsalt kinni maksma. Kõigil linna korteriühistutel on võimalus taotleda linnalt toetusiga majahoovi haljastuse rajamiseks või korrastamiseks. Kolmesaja-aastane Kaasani kirik Tallinnas Liivalaia tänaval on tänaseks uhkelt renoveeritud.
kaasani kirik on Tallinna kõige vanem puitehitis. Linna toel ja annetuste kaasabil on kirik saanud autentse välimuse. Renoveerimise käigus tuli välja 18. sajandist pärit fresko, mis samuti on taastatud. Kirik on ehitatud Peeter esimese käsul peale Põhjasõda ja on täna Tallinna haruldane vaatamisväärsus. Ja ongi paras aeg vaadata üle, milliseks kujuneb meil Tallinna silm 3 järgneva päeva jooksul. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub loodetuul 8-12, puhanguti 15-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 graadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub loodetuul 7-12, puhanguti 15-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-13 graadi. Ööl vastu kolmapäeva on pilves selgimistega sajuta ilm. Puhub loodetuul 5-9, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub valdavalt loodetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub idakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Sooja on 10-12 graadi. Sügise saabudes on aeg minna metsa seenele. Seda tuletab meile meelde ka iga-aastane seenenäitus Eesti Loodusmuuseumis. Loodusmuuseumi üks populaarseim näitus tutvustab nii söögiseeni kui ka neid, mis tasuks metsa jätta. Linnalähedased seenemetsad ootavad ja kasulik oleks näituselt enne läbi käia. Väljapanekutest saab palju uusi teadmisi ja seeneinfot, milliseid seeni korjama minna. Tänavuse näituse fookuses on ka seente praktilised kasutusvaldkonnad. Näitus on avatud 26. septembrini. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Uute teemadega oleme teie ees taas homme õhtul kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!